Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи ашәарҭадара иахылаԥшуеит. Амилициа аусзуҩцәа рзанааҭ дырра иахьыԥшуп уи аҭышәынтәалара. Жәымз ирылагӡаны ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалан ацәгьоурақәа 334. Урҭ рахьтә иҟоуп иаарԥшугьы. Ари ашықәс иалагӡан 17-ҩык ауаа ршьит. Урҭ ҟазҵаз аӡә иакәымзар, егьырҭ ырбаандаҩуп. Аҭыԥ рыман ацәгьоура ӷәӷәақәа 32. Дара рзы аусҭҵаарақәа хацыркын. Ауааԥсыра ирымхын 58 бџьар. Аилатәараҿы иҳәан иахьазы Аԥсны иаԥыло аҳәынҭқаррақәа рҟны рҽыҵәахны ишыҟоу ацәгьоурақәа ҟазҵаз 117-ҩык. Аԥхынра аԥсшьаҩцәа рганахьала ацәгьоурақәа ҟаҵан 90-нтә. Ари ахыԥхьаӡара аҟнытә 43 еиҿызкааз атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааз роуп. Аҭыԥ змаз 125 амҩатә машәырқәа раан иҭахеит 54-ҩык, 172-ҩык ахәрақәа роуит. Аколлегиа аилатәараҿы иқәгылеит аминистрра аусбарҭақәа реиҳабацәеи амилициа ақалақьтәи араионтәи ҟәшақәа рнапхгаҩцәеи. Аминистр иабжьгаҩ Леонид Габлиа ицәажәараҿы иҳәеит, аоперативтә усзуҩцәеи аусҭҵааҩцәеи ацәгьоура аарԥшразы русеицура шыԥсыҽу, амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҟны ииашамкәа аус шыруа. Аинформациа координациатә центр аԥҵара азҵаара дазааҭгыло иҳәеит, уи аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара армаҷразы ирыдыркылоз ақәҵара шиашам, иара акыр ицхыраагӡаны ишыҟалоз аԥшааратәи аусҭҵааратәи усқәа рымҩаԥгараан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба жәымзтәи русура ихшьаало иҳәеит, иаарласны иҟоу аҭагылазаашьа рҽеиразы аус нагӡатәқәа шрыдыркыло, уаҟа иарбоуп дара рынагӡара аҿҳәара. Аминистр убасгьы амилициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәиргылеит адҵа ҿыцқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аколлегиа аилатәараҿы иқәгылараан иазгәеиҭеит, иҟаҵоу шмаҷымгьы, ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу шырацәоу, ишалыршатәым акриминал аԥыжәара агартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Иара иажәақәа рыла, акриминал аҽазнашәоит аекономикатәи аполитикатәи хырхарҭақәа рҿы анырра аҟаҵара. Убри азы иаҭахуп амилициа аусзуҩцәа рыбжьара акзаара. В рядах МВД нет единства, готовности проводить жесткую политику по отношению ко всякому роду криминала. Такая ситуация сложилась из слабой финансовой поддержки, мы это признаем, технической оснащенности, ну и, конечно, кадровой политики. Многие годы после войны МВД опиралась на кадры, подготовленные еще в советский период. Сегодня следует уделить особое внимание физической подготовке, морально-психологическому состоянию личного состава. Если это мы не будем делать, если это не будет уже начато сегодня, то, к сожалению, завтра будет уже поздно. Атәыла ахада иҳәеит анаркотикатә маҭәашьарқәа рылазырҵәо раанкыларазы аусура шырӷәӷәатәу. Ишгәаҭатәу амилициа аусзуҩцәагьы анаркотикатә маҭәашьар рыдыркыло ирыдрымкыло. Хотелось бы еще раз нацелить весь личный состав на борьбу с распространением наркотиков. Говорить о большом эффекте пока еще не приходится, хотя видна значительная работа этого года. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит, 2018 анаркотикатә маҭәашьарқәа ирҿагыланы ақәԥара иашықәсны иҟаҵатәуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Атәыла ахада аколлегиа иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит акадртә зҵаара ахылаԥшра арҭаларц. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахаҭагьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара шазыҟанаҵо ҳаԥхьаҟа. Государство в лице его руководителей, правительства следует изыскать возможности улучшения технического оснащения и вопросы поднятия заработной платы. Да, делаются первые шаги. Я надеюсь на то, что планы, которые мы закладываем, будут реализованы. Конечно, нужно поддерживать милицию. Конечно, нужно создавать условия для того, чтобы милиция могла перемещаться. Конечно, нужно создавать ее техническую оснащенность. Атәыла ахада иҳәеит, ҳазну ашықәс нҵәаанӡа амилициа аусзуҩцәа русура еиӷьыртәуп ҳәа дшақәгәыӷуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.